Bayapsong phaidi hwnkhe chwng haino hai teisa kwtal job notification nailainai. Constable haino hai twlangjak kha Border Security Force ni bagwi. Phaidi hwnkhe chwng o jaga nailaina koijon post tong. Bayapsong o jaga total vacancy 2788 jon vacancy tongo total. Chwla tei bwrwi ni bagwi vacancy kok o jaga, chwla rokni bagwi tongo vacancy o jaga 2651 jon, bwrwi rokni bagwi tongo 137 jon tongo. Total milogwi 2788 jon o jaga o constable niyok kwtal twlangkha. Bayapsong abo kha central government ni constable Border Security Force ni. Bayapsong o jaga pay level rijak tongo, naidi, 21,700 theke 69,100 taka porjonto bongni pay level wngwi o, level 3 porjonto. Bayapsong phaidi hwnkhe o jaga chwng koijon tong nailaina vacancy. Bayapsong o jaga tam tam post tong naidi, kwbangma post tongo o jaga. Ang nono aswk sana thaliya, ang nono just saono category wise, UR tongo 1151 jon, EWS tongo 254 jon, erpore OBC tongo 615 jon, SC tongo 420 jon, chini ST ni bagwi hwnkhe 211 jon tongo, total 2651 jon chwla rokni bagwi o jaga vacancy tikhlaijak kha. Hwnkhe bayapsong oro bwrwi rokni naidi, bwrwi rokni post kwbang tongo, cobbler, tailor, cook rok tongo, sweeper rok tongo. Hwnkhe naidi UR oro 92 jon, EWS 4 jon, OBC 25 jon, SC 11 jon, ST 5 jon tongo, total 137 post tongo bwrwi rokni bagwi. Bayapsong hwnkhe norok oro apply khlaina hwnkha khe obo kha online mode only. Online twi norok apply ma khainai, phiya oro borok apply ni bagwi kunu website kuya kho, riya kho, borokni start wngya kho, phiya borok saka website norok apply ma khlainai. Obo wngkha just employment newspaper o kok kha 45 ni bisingo no last date borok rinai, hwnkhe norok naising tongdi, obo koknai, hwnkhe norok jara rina muchungnai rok riri norok naising tongdi. Bayapsong phaidi hwnkhe chwng o jaga age limit nailaino, age limit tongo 18 theke 83 years porjonto norok o jaga apply khaimanai. Hwnkhe jara ST, SC, OBC rok bagwi hwnkhe 5 years relaxation tongnai, 28 years porjonto o jaga apply khaimanai norok. Education qualification naidi, matriculation or equivalent from a recognized university board, norok pass wngkhe norok khaimanai, suru matro matric pass wngkhe norok o jaga apply khaimanai. Bayapsong khe o jaga naidi, physical standard bo rijak tongo, o male ni twi, jara Naga and Mizos, Scheduled Tribes borokni bagwi hwnkhe 165.5 cms nangnai, chest hwnkhe 76 theke 81 cms nangnai. Hwnkhe jara Tripura theke, North East theke jara apply khainai borokni bagwi hwnkhe 165 nangnai, chest hwnkhe 78 theke 83 naidi. Bayapsong o jaga tam tam tong, Tripura, Manipur, Andhra Pradesh, Arunachal Pradesh, Nagaland, Mizoram, Meghalaya, Assam, Himachal Pradesh, Kashmir and Ladakh kwbangma tongo. Bayapsong o jaga norok nai naidi, borokni bagwi hwnkhe tei kisa wngkha tongo, relaxation tongo. Hwnkhe bayapsong o jaga jara all other state and union territories borokni khe 167.5 nango, 78 to 83 borokni cm wngna nango chest. Bwrwi rokni bagwi o jaga tongo, Scheduled Tribe, Nagas and Mizos borokni bagwi hwnkhe 150 cms nango. Hwnkhe jara North East rokni bagwi hwnkhe sajin haino hai, Manipur, Tripura, Mizoram, Sikkim, Nagaland, Arunachal Pradesh kwbangma tongo o jaga. Bayapsong norok kaham khe nai naidi, ang nono salaiya 155 bwrwi rokni hwnkhe khe aswk khe rimano. Hwnkhe all other state and union territories hwnkhe 157 nango bwrwi rokni bagwi. Hwnkhe jodi norok o jaga rina muchungkha hwnkha khe, kisa dini pore no o website o borok publish khainai, norok o website o thangwi naimanai. Bongni employment news rogo rijaknai, Rojgar Samachar rogo borokni publish khaijaknai, publish advertisement khaijaknai, hwnkhe norok aphuru saimanai, kisa din pore no borok website o norok naimanai, aphuru online khaimanai, hwnkhe norok video bai kwrwng tongdi, hwnkhe channel o subscribe khe subscribe khainadi, norok kwtal notification manani hwnkhe. Aswkno jotono hambai.